prince, que faites-vous? Quelle pitié craintive, quel faux respect des dieux tient votre flamme oisive? Avez-vous oublié comme il faut secourir? Dircé n'est plus, madame, en état de périr. Le ciel vous rend un fils, et ce n'est qu'à ce prince qu'est dû le triste honneur de sauver sa province. C'est trop vous assurer sur l'éclat d'un faux bruit. C'est une vérité dont je suis mieux instruit. Vous le connaissez donc? À l'égal de moi-même. De quand? De ce moment. Et vous l'aimez? Je l'aime jusqu'à mourir du coup dont il sera percé. Mais cette amitié cède à l'amour de Dircé? Hélas, cette princesse, à mes désirs si chers, en un fidèle amant, trouve un malheureux frère qui mourrait de douleur d'avoir changé de sort, n'était le prompt secours d'une plus digne mort, et qu'assez-tôt connu pour mourir au lieu d'elle, ce frère malheureux meurt en amant fidèle. Quoi, vous seriez mon fils? Et celui de Laïus, Qui vous a pu le dire? un témoin qui n'est plus. Faïdim, qu'à mes yeux vient de ravir la peste, non qu'il m'en ait donné la preuve manifeste. Mais Phorbas, ce vieillard qui m'exposa jadis, répondra mieux que lui de ce que je vous dis, et vous éclaircira touchant une aventure dont je n'ai pu tirer qu'une lumière obscure. Ce peu qu'en ont pour moi les soupirs d'un mourant, du grand droit de régner serait mauvais garant. Mais ne permettez pas que le roi me soupçonne, comme si ma naissance ébranlait sa couronne. Quelque honneur, quelque droit qu'elle ait pu m'acquérir, je ne viens disputer que celui de mourir. Je ne sais si Phorbas avouera votre histoire, mais qu'il l'avoue ou non, j'aurais peine à vous croire. Avec votre mourant, Tirésie est d'accord à ce que dit le roi, que mon fils n'est point mort. C'est déjà quelque chose. Et toutefois, mon âme aime à tenir suspecte une si belle flamme. Je ne sens point pour vous l'émotion du sang. Je vous trouve en mon cœur toujours en même rang. J'ai peine à voir un fils où j'ai cru voir un gendre. La nature avec vous refuse de s'entendre et me dit en secret, sur votre emportement, qu'il a bien peu d'un frère et beaucoup d'un amant. Qu'un frère a pour des sœurs une ardeur plus remise, à moins que sous ce titre, un amant se déguise, et qu'il cherche en mourant la gloire et la douceur d'arracher à la mort ce qu'il nomme sa sœur. Que vous connaissez mal ce que peut la nature. Quand d'un parfait amour elle a pris la teinture, et que le désespoir d'un illustre projet se joint au déplaisir d'en voir périr l'objet, il est doux de mourir pour une sœur si chère. Je l'aimais en amant, je l'aime encore en frère. C'est sous un autre nom le même empressement. Je ne l'aime pas moins, mais je l'aime autrement. L'ardeur sur la vertu fortement établie par ces détours du sang ne peut être affaiblie. Et ce sang qui prêtait sa tendresse à l'amour a droit d'en emprunter les forces à son tour. Eh bien, soyez mon fils, puisque vous voulez l'être. Mais donnez-moi la marque où je le dois connaître. Vous n'êtes point ce fils si vous n'êtes méchant. Le ciel sur sa naissance imprima ce penchant. J'en vois quelques parties en ce désir inceste, mais pour ne plus douter,
vous chargez-vous du reste? Êtes-vous l'assassin et d'un père et d'un roi? Ah, madame, ce mot me fait pâlir d'effroi. C'était là de mon fils la noire destinée. Sa vie, à ses forfaits, par le ciel condamnée, n'a pu se dégager de cet astre ennemi, ni de son ascendance échapper à demi. Si ce fils vit encore, il a tué son père. C'en est l'indubitable et le seul caractère. Et le ciel, qui prit soin de nous en avertir, l'a dit trop hautement pour se voir démentir. La mort seule pouvait le dérober au crime. Prince, renoncez donc à toute votre estime. Dites que vos vertus sont crimes déguisés. Recevez tout le sort que vous vous imposez. Et pour remplir un nom dont vous êtes avide, acceptez ceux d'inceste et de fils parricides. J'en croirai ces témoins que le ciel m'a prescrits, et ne vous puis donner mon aveu qu'à ce prix.